Эрзянь эрямопингенть меельце пельтёжашка иетне тонавтыть: зярдояк иля кеме Московонтень. Теке манятанзат. Течи Московонть пек берять тевензэ. Каладсь Россиянь империясь. Каладсь Советэнь Союзось. Калады Россиянь Федерациясь. Идемга калавтомадо Московось ушодызе те тортингенть. Кода сон арсесь, маленькая победоносная война. Истя эзь лисе. Колмо читнень таркас иеде седе ламо. Крещатика парадонь таркакс, таркас калмамот Россияванть, Россиянь калмазыртнева. Течи Московось а соды, кода лисемс тортингестэнть, кода сонзэ прядомс. Сонзэ а сатыть виензэ, леднемапельтне, ломатнеяк а сатыть. Секс сон яволявтсь аумок, келя карми саеме контрактникть эсь мельсэ молицят тортингес. Манчи иля кеме. А муевить истя ламо превтеме ломанть, эсь мельсэ куломас туицят. Секскак учок, панжиковсто ушодови мобилизация. Мон Боляень Сыресь. Неян тортингенть аволь телевизорсто. Мон ушманан. Ванан потстонзо. Пшкадян тонеть. Мон ёвтнеса тонеть, мезе моли тортингесэнть, мезе учи минек седе тов. Пелян кортамось карми а нурька, кунсоломат пезэнзэ. Украина аноксты ятонь каршо икелев молема. Те анокстамось явозь кавтокс, кавто пельксэс. Васенцесь те рузонь ушманвиень яжамось-истожамось. Тон неят, кодат молить тюрематне, тень лангс апак вано рузтнэ икелев а шаштыть. Украинань ушмантнэ удалов а потыть. Мейсь а потыть, чарькодеви. Васенцеде пек покш мотивациясь виев. Сынь тюрить эсь масторсо, эсь масторонть кисэ, эсь малавикстнэнь кисэ, эсь олячинть кисэ. Мейсь а молевить икелев рузтнэ, виест а саты. Неть Украинань солдатнэнь ули кармавтомаст чавомс седе ламо Россиясто сыцят. Те сынст вадрясто лиси. Вант, зярдо тортингесь ушодовсь, ульнесть, мон арсян, колмосядошка тёжат ушмант ульнесть. Теде мейле Путин алтакшнось, мобилизация кодамояк а карми. Ансяк теке, вант, доброволецэнь батальон пурнасть регионтнэва республикатнева. Мейле мобилизация ютавсть, алтасть саеме колмосядт тёжат, сайсть экспертнэ мерить аламодо а пельмиллионшка. Теде мейле тенсизь весе колониятнень, пекстамо кудотнень, тюрьматнень, зэктнень, тосо аштитятнень тенсизь тортингес. Икеле сайсть седе вадрятнень армияв, течи ванат исяк салыця, чавиця, нарвиця, течи Россиянь герой. Кодамо Россиясь, истят героензэ. Ансяк минь а теде ней кортатано. Тон неят, Украинань ушманвийтне тевест содасызь, сынь яжить Россиянь ушманвийтнень. Омбоце пельксэсь те виень кастома, виень пурнамо. Тонавтыть од душмант, теить од ушманпелькс, тон марсить, паряк, штурмонь бригадатнеде. Ламот тонавтнить лия масторга. Мейс тонавтнить лия масторга, теяк чарькодеви. Неть мастортнэ лездыть Украинантень. Лездыть леднемапельсэ, тюрема, тюрема кедьёнксо, лездыть ракетань системасо, эрьва мейсэ лездыть. Украинань ушмантнэ тонавтнить тень марто важодеме. Эрьва чи касы Украинань ушманвиесь. Шкась важоди Украина лангс. Тень пингстэ касыть кежтне Украинань ломатнень, рузтнэнь лангс, рузонь ушманвийтнень лангс. Весе неить, весе содыть, мезе канды те рузонь солдатось Украинав. Эрямонь яжамот, кудонь калавтомат, ошонь яжамот, сравтнемат модавиц. Вана мезе канды, кажо канды. Секс чумонь нолдамо рузтнэнень кияк а карми. Те рузонь тортингесь. Ансяк тон аволь рузат, тон эрзят. Мезекс те тонеть эряви? Мекс тонеть явомс чумонть рузонь солдатонть марто, яжомс, явомс чумонть тевсэнть, конасонть тон зярс а чумояткак? Арсек теде. Мон ёвтан тонеть, мезе, мезе ули, мезе карми улеме, зярдо тон тевсат. Васенцеде Украинань ушманвийтне тюрить а истя, кода рузонсетне. Рузонсетне те шкас тюрить истя, теке ушосонть комседе пинге. А минь умок эрятано 20 васенце пингесэнть. Полавтовсть весе технологиятне тюремасонтькак. Каршот лисить танкат, БМП-т, конат, БМП-ть, конат теезь Европасо, Штатнесэ, Брэдлить, мезть. Икелеть стявтыть артиллериянь системат, эрьва кодат Арчерт, М-77, тонть кармить вешнеметь превейть снарядт, превейть ракетат, квадрокоптерт. Мезе каршо? Каршо маринь вана рузонь стратегтнэ саить консервациясто танкат Т-95, Т-94. Вадря, вадря танкось, мон а пелькстан. Ульнесь вадря. Тонть озавттадызь те вана кшнинь паргонтень, кучтадызь тюреме леопардонть марто. Тон чарькодьсамак, мезде мон кортан? Мон пелян а чарькодьсамак. Мон арсян, мон ёвтан тонеть, зярдо тон монь чарькодьсамак. Зярдо тон ансяк сыргат кудосто фронтонть ёнов, тон а пачкодят васенценть, мезень тон чарькодьсак, тон чарькодьсак, кода мелявтыть мельгат, вана неть весе Тултаевтне, Тихомировтне, Здуновтне. Тон чарькодьсак, тон сынест а эряват, тон сынст туртов ансяк пушкань сывель. Сынь кармить, тон чавдадызь, а сынь кармить седе тов истя вадрясто эрямо. Сынст весе весемест ули. Сынст, сынст эйкакштне а молить мартот ве окопс. А вана зярдо тон пачкодят васенце тюремас, тон чарькодьсамак монь. Монь валон сыть прязот. Зярдо тон несыть, кода кулыть ялганть, кода рунготне сезневить нулакс, кода сюлотне човорявить рудайсэ. Зярдо тон марясак пулта сывелень чиненть, сестэ тон монь чарькодьсамак, мезде мон тонеть кортынь. Тон кармат янксеме, чумовтомо эсь прянть. Тон кармат озномо пазонтень. Таргавлинзе сон тонть те толбандястонть, те кажостонть. Ансяк сон тонеть а лезды. Кияк тонеть а лезды. Содат мейсь? Шкась ютась, шкась ёмавтозь. Те тон ёмавтсак шканть. Те тон кармат чумо, зярдо тон понгат вана те васенце тюремантень. Секс, энялдан, иля моле. Арсек, кода тень теемс. Тона ськамот истямат тосо. Тосо лият улить ломать. Пурнаводо вейс, арседе, илядо сае повестканть кедьс, илядо моле военкоматов. Нама, тынк кармить сёлномонк, сялдомонк, чумовтомонк, патриотизманк арась, эрьва мезе истямо. Кодамояк штраф тыненк максыть, киньгак паряк пекстасызь пекстамо кудоскак, ансяк тынк а чавдадызь. А саевдядо, кадовтадо эрямо. Саевдядо, кулотадо. Вана мейсэ кочкамось. Паряк ули кевкстемат. Мезекс монень те эряви? Мекс мон пшкадян тонеть? Мон ёвтан. Видькстан. Улить колмо тувталт. Васенцесь, мон эрян тесэ, тесэ монь кудось. Монь малавиксэм, полам, козяйкам, эйкакшон, нуцькам. Ятось каявсь монь кудонть лангс. Тесэ эрить ломать, конататнень мон покшкавтнян. Украинань раськесь важодиця, олячисэ эриця, ялгаксчисэ эриця. Сонзэ весе чумозо, сонзэ арась мелезэ молемс Московонть кедьалов. Сон а моли, секс тюри истя. Зярдо ятось каявсь монь кудонть лангс, те цёрань тев, эряви саемс леднемапель, молемс идеме эсь, эсь, эсь кудонть, эсь ломатнень. Мон истя теинь, тесэ чумо арась. Тонгак истя теевлить, зярдо ятось каяволь эрзя мастор лангс. Те васенце тувталось. Омбоце тувталось. Истя, мон аволь Украина раськень ломань. Мон эрзя. Мон эрзя, кода тон. Минь тонь марто эрзят. Мон содан. Россиянь Федерациясь калады, мезе аволь тее Московонсетне. Сон калады. Мезе минек теемс вейсэ седе тов? Вешнемс лия азор? Китаец? Сюконямс китаецтнэнень? Мон арсян минек эряви стявтомс эсь эрзянь мастор. Мастор ломань туртов. Мастор, косо ломаньс кармить эрямо эрзятне, мокшотне, татартнэ, рузтнэ, весе. Стявтомс од мастор, те мельстуиця тев, ансяк те пек стака тев. Зярдо тон а кармат мартонок, зярдо тонь чавтадызь, тевесь седеяк стакалгады. Тон эряват эсь раськентень, тосо, кудосо, минек истяккак раськесь прядови. Минек миллиондо ламо эйстэнек ульнесь, кадовсь колмоте пельксэсь, паряк, кадовсь. Теске чавить. Тестэяк, тесэяк эрзятне тюрить. Минь калминек Ледяень, калминек теке эсь эйденть тесэ. Стака те тевесь. Эрьва эрзянь чавомась те седе ризкс, те седе раздиця ризкс. Секс монь арась мелем истямо марямс. Секс мон энялдан, иля моле, кадовт тоско кудосо. Ули колмоте тувтал. А содан, чарькодьсак, а чарькодьсак. Мон вечкса Эрзя масторонть. Мон вечкса Эрзя раськенть. Вечкемс Эрзя масторонть шожда тевесь. Ёжоэленть, Родинанть рузтнэ мерить. Те лейть, эрькеть, лей чиреть, вирть паксят, килей тумот, сэнь менелесь, морамот, киштемат. Те шожда тевесь. Стака тевесь вечкемс эсь раськенть. Эрьванть, эрьва эрзянть. Тон содат, улить истят эрзят, ваномскак лангозонзо а ён. А сон тонть вечкеви. Мейсь? Минек сантнэсэ вейке верь. Минь весе теке лелят-сазорт, ялакст патят. Минь вейке раське. Эрьванть кисэ сэреди седеесь. Теде башка, истямо арсема ули. Мезе теемс, зярдо минь вастовтано марто? Тортингесь машты истят сюрпризт тейнеме. Тон сыть тей, берянь тев марто, тон сыть чавомо, монень сави тонть чавомсат. Теяк понгавты кев седенть ваксс. Секс энялдан икелеть, иля моле, тон а кармавтомат. Тон а кармавтоват, зярдо ловат эсь прянть эрзянть. Эрзякс. Эрьва эрзясь сонсь эстензэ инязор, сон сонсь сакшны мельс. Эрзясь а кармавтови военкомтнэнень, эрзясь а кармавтови начальниктненень, райононь прявтнэнень. Вана мордвась, те рузонь уресь, или рузыявтозь мордвась, сынь молить шождасто, сынст урень ёжост, сынст мерсть, сынст молить куломо. А покарься мездеяк. Тон эрзя, эряк, тон эряват, тетя-тетяватеть, сынь учить тонть. Тон эряват эсь эйкакшнене, шачтазтненень. А шачтазтнененьгак эряват. Тон чавдадызь, сынь а шачить. Тон чарькодят теде? Эряк. Икеле, валдо эрямо, мон алтан тонеть. Кочкик, ловт эсь прянть эрзякс, иля моле тортингес. Мон арсян, муевить ломать, конат кармить кунсоломон кеж марто, кода рузтнэ мерить, с ненавистью. Да? Зярдо тон арсят лиякс, зярдо тон анокат максомс эрямонть рузтнэнь кисэ, рузонь масторонть кисэ, сак. Ансяк мезе тонеть эряви содамс? Натой, зярдо тон анокат куломо, тонть а лиси куломс мазыйстэ, кода теде ёвтнить эчке чама военкомтнэ, кода невтить Россиянь кинотне, кода морыть, ёвтнить тонеть те превтеме бабатне, конат ильтить тонть куломас, моразь киштезь. Превтеме ломать. Сынь тонть алтыть слават, месть, истя а карми. Мон сыре ушманось, мон ламо мезе неинь. Куломась тортингесэ свал а мазый. Рудаз потсо, верь потсо, чине потсо, ваця потсо. Сак, тон кочкик тонсь. Мон ёвтыя валом. Кочкак тонсь, эрзя.